Tipyn o bwysau wy'n credu ar y ceffylau sydd yn rhan gogleddol y prif gylch ar hyn o bryd gan mai 2 yn unig sydd yn y dosbarth yma yn mynd yn ben-ben yn erbyn ei gilydd i fynd am y garden goch. Dyma ni, y 2 sydd yn cael ei beirniadu ar hyn o bryd gan Mrs Margie Edwards. Nefydd i chi'n gweld Margie Edwards yn derbyn yr hosglymau, felly mae yna benderfyniad yn barod. Yn wir. Felly wedi fagu gan Seirig Einon, ond eiddo Victoria Bertorelli, Hatteron Las Vegas. Sy'n perchen y wobr gyntaf heddiw. Ac yna, yn yr ail safle, pen mawddwy Prime Design. Eiddo Miss Chris Osborne, allan o Multicouture a Red Dragon Dun Dreaming. Ond dyma ni'r un dath i'r brig, Hatterol Las Vegas, ac yn eiddo i Victoria Bertorelli. Allan o Lodwr Ffrwlyn Llwyd a Mona Desmet. Dwi'n meddwl bod tad y ceffyl yma yn gofyn Cymreig pyr fel mae'n digwydd. Felly, bosib bod yna 50% o wad Cymraeg yn y ceffyl yma. Yn hardd iawn. Yn edrych yn Gymraeg hefyd, yn diwedd? Ydy. Dau yn y dosbarth yma, ond un ddath i'r brig yn amlwg, fel ym mhob un cystadleuaeth arall ar un sydd wedi gollwng i fathodyn, felly fydd angen mynd yn ôl, ond yn dal i gafel ar y cerdyn coch. Llongyfarchiadau mawr iawn i Hatterol Las Vegas am ddod yn fuddigol, gyda'r ebol ebolus neu'r adferch blwydd ddod yn adran yr Hanfryd Cymreig.